warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito muliakan beliau yang bermakam di hadapan kito sebagai pendiri Pondok Pesantren Umi Alimah Ar-Rasuli. Kami di bagian Pariaman mengenal dengan Inyiak Canduang. Kalau lah tasabuik mangaji, balajar di Canduang, ah, tu jan dipagaraan urang tu, Bu. Tu hebat urang. Jadi, arwah beliau nan ka mandanga kito, walaupun ayahandanyo Inyiak Ar-Rasuli atau Inyiak Canduang bermakam di Pondok Pesantren di ateh atau di Canduang, beliau berado di siko, tapi kito mandapekkan rahmat dengan hadirnyo beliau ke permukaan dunia, khususnyo di Batu Balang, mandapekkan rahmat untuak Sumatera Barat. Amin ya rabbal. Selanjutnyo, kito muliakan para ulama yang hadir. Selanjutnyo, dak asing lagi bagi kito. Ambo salamo ko mancaliak Ibu Oktober ko di foto sajo. Ka mano-mano bi nampak dek ambo ibu ko foto model ko. Tadi nyo pakai masker, karano beliau suatu urang yang di Jakarta atau pejabat, nyo pakai masker. Tadi ambo ragu tadi baru, iyo Ibu Oktober. Kironyo, ah, siko pakai no, ko liek. Nyo pe no siko. Nyo, kironyo, nyo bicaro siko tadi, ambo sangajo minta permisi, Pak. Nyo buka masker, baru nampak dek ambo, oh, iyo Ibu Oktober mah. Terima kasih kami ateh namo santri atau anak-anak pondok pesantren berbangga dengan hadirnyo anggota DPR RRI yang mano beliau aktif ka masyarakat. Ambo danga tadi wali nagari, ambo danga dari masyarakat, memang beliau karano perempuan pasti cintanyo berbeda dengan lelaki. Mengayomi, menyayangi. Tadi ambo danga beliau dari Pasaman Barat. Iko kajadian ko, Pasaman Barat itu dilanda musibah. Orang Muslim itu bagaikan satu tubuh. Kalau yang lainnya kena musibah, kito juo merasakan. Semoga beliau selalu mendapat jalan yang diridai oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Awak ndak tahu doh, Tuanku, di fraksi ma, fraksi Partai Demokrat. Ndak asing lagi kalau Demokrat, takana dek awak Susilo Bambang Yudhoyono, SBY. Tu kapanjangan nyo. Kalau kini presiden Maskowi namonyo. Mas Joko, Maskowi tu. Mas Joko. Selanjutnyo yang tak kalah pentingnyo, para pemuka masyarakat, wali nagari, niniak mamak, pemangku adat, dan istimewa kapado ibu-ibu bundo kanduang yang telah antusias sajak jam sudah magrib tadi manunggu kehadiran kami. Kami tadi lah lalah, Bu, kateh tu di antaan Serlok, kama namo domo sajik yo sudah teh baliak-baliak. Tapi dengan tibo di siko, ambo sangat semangat. Banyak dan rami urang datang. Untuk itu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Salawat beriring dengan salam. Tantunyo kito hadiahkan kapado arwah junjungan alam, yakninyo Sayyidil Mursalina Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ambo baso Minang Piaman nyo, Ibu Oktober, ndak baa tu, Bu Reska. Ambo mako ndak amuah manyabuik Reska, Ibu. Karano anak ambo paliang gadang namonyo Reska Yusra Amelia Arif. Jadi kalau ambo sabuik Reska, so anak badoso ambo. Tu mako ambo sabuik Ibu Oktober. Iyo, kalau pas bana, baru jo ambo caliak foto Bu Reska, tapi mujua Bunda, lai uruhnyo babeda. Kalau anak ambo pakai Q, kami urang pondok pesantren, Reska tu artinyo rezeki. Nah, jadi rezeki itu pakai kau. Jadi kalau Reska Oktoberia, Oktoberia, artinyo rezeki yang diberikan Allah bulan Oktober kapado induak jo ayah ibu dulu. Tu niatnyo maksud itu. Nah, jadi ambo agak asing. Ah, Tuanku Ibu Oktober namonyo. Buliah capek dikenal, Bapak Ibu. Jadi, kini kito janji lah di arek. Padanglah kito ukua bahwa malam hari kini kito memperingati Isra dan Mi'raj yang diadokan di Pondok Pesantren Umi Alimah, yang dipimpin langsung ini oleh sahabat ambo, saudara ambo tadi, yaitu Bapak Rinaldi, yang langsung turun tangan maundang ambo sebulan yang di belakang. Ambo bangga, Bapak Ibu, kalau ka pondok pesantren, ka persatuan-persatuan Minangkabau, PKDP, Persatuan Lintau, persatuan tu diundang, bagaikan, Bapak Ibu, ikan pulang ka aia. Siko aia apo aia, Pak? Aia. Samo jo di Piaman. Ado aia ko lah. Oh, jauah. Jauah, Pak. Dah baa tu dah, Bapak Ibu. Isra dan Mi'raj terjadi memang 1400 tahun yang silam. Dalilnyo Quran. Nan dibaco tadi dek surang qari kito, qori kito. Subhanallazi asra bi'abdihi laila. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya malam hari. Laila, laili, artinyo malam. Minal Masjidil Haram di Makkah. Alah Bapak Ibu pai ka Makkah? Baalah iyo je jawab. Alah pai ka Makkah? Pai lah lai. Bilo lai? Apo ni ndak ado? Jua subang. Galang kan ado galang? Ko pondok pesantren ko, Bapak Ibu, harus kito pasamoan. Kalau amuah beko ibu-ibu sudah mangaji ko, kito tak kaluaan ameh. Ambo ado ko 2 meh satangah gram. Kalau barani awak beko, bukak subang masing-masing, bukak galang masing-masing, kumpua ka depan. Beko Ibu Oktoberia, Rizka Oktoberia, beko proposal. Kalau 10 juta jan tarimo, Pak. Pi kalau lai 100 juta, 50 juta, atau ciek lokal, kito tarimo. Pi kalau 10 juta, maoh lu, Bu. Tangguang je, Bu, bantu. Masa 10 juta putar RI? Iyo, Pak, Bu. Nah, ambo ndak ado apo-apo, gitu doh. Memang kalau ambo caliak, Pak, Bu, yo, di zaman kini ndak salah kapalo sekolah atau pimpinan nangih tadi tu. Ambo tadi mau caliak, terasnyo model ko. Berarti ko masih bangunan lama. Kalau dibanding dengan pondok-pondok lain, kito memang jauh tertinggal. Samantaro tadi alumni siko besar-besar, Pak, Bu. Gadang-gadang. Bilo lai. Kalau ndak kini, bilo lai? Bilo lai, bilo li siko, Pak? Bilo lai. Kalau ndak kini, bilo lai? Kalau ndak sekarang, kapan lagi? Kan itu bahasa Indonesia tu. Ha, kito ndak usah bahasa Indonesia, nah. Kito bangga dengan bahasa Minang, Bapak Ibu. Dah, jadi malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Malam. Kami batanyo, Tuanku, kenapo ndak siang? Siang baa lah ka rancaknyo, Pak. Sudah makan katupek, kalau di Pariaman, Pak, ado katupek gali tunjang namo e, di Koretaji, Los Lambuang. Ah, sudah makan katupek tu jam 9 pagi, matoari sedang tasumbua tu, Pak, ah. Lah, tabang Nabi ka ateh, sui, agak jin dan juno, ah. Caliak dek awak ka, ko iyo Muhammad, ha, tabang aja lagi. Tapi kiranya tidak, malam hari, malam yang sangat kalam, malam 27. Kok salah kalau ibu ko jauah deh, awaknyo mamanuang. Basiko duduak tu galak-galak. Malam 27 ah. Sudah ko kalau ado acara, jan mode-mode ko ibu-ibu harus di kamarian. Kalau tu jauah-jauah ko tadi lah, tadi nampak awak di tenda. Ni nampak ambo di ibu. Lai bara nampak di ibu ciek duo. Ha, lun baa na ibu di tu. Kalau ko kami laki-laki nampak siko sado. Nah, jadi Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, kenapo malam? Apa hikmah di balik ini? Kenapa ndak siang hari? Menunjukkan bahwa Rasul kita akan membawa umat manusia minaz zulumati ilan nur, daripado nan kalam kapado nan. Tahu ndak ibu-ibu apak-apak, mako takah ko parasaian awak kini, dek lah samo kalam je ko, Pak? Sajak di presiden e, sampai ka wali nagari e, sampai ka ustad e, sampai ka masyarakat bawah e, kalam sado alah. Dialue awak di urang lua, Pak, Ibu. Awak sabananyo batin awak ambo tahu sado alah punyo, Pak. Kito lah takicuah di nan tarang kini, Pak. Awak ndak takana dek awak lai perjuangan ulama. Kito ndak takana lai perjuangan para pembesar-pembesar. Caliak dek Muhammad Hatta, caliak Inyiak Hamka, caliak Inyiak Ar-Rasuli, caliak para ulama-ulama dulu. Cinta negara, cinta masyarakat, nyawa dikorbankan. Awak kini kadang-kadang dek pitih. Ah, ndak takana lai lah. Caliak lah kini, a yang terjadi, Bapak Ibu. Susah awak manyabuik, Ibu Oktoberia yang paham dengan ini. Karena beliau di parlemen, bagaimana permainan mereka-mereka itu di atas. Kalau MZ dulu, Pak, waktu iduik, ceramah, ambo salah seorang peminat MZ, lansuang aja sabuik, Bapak Ibu. Kini pun banyak nan lansuang bicara, tapi kadang-kadang berbahaya. Oleh sebab karena itu, kito masyarakat Batu Malang, kito masyarakat pondok pesantren, kito tinggal di luar, di lingkungan pesantren, mari Bapak Ibu, kalau kateh ndak talok dek awak doh, mari, iko ado Ibu Oktoberia, kito di bawah Bapak Ibu yang bersatu, kito bagaimana aspirasi kito, bagaimana tujuan kito bisa sampai kateh. Kini, Pak Dek, malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek digayah. Maaf, awak lah merdeka, tapi masih terjajah. Iyo ndak, Bapak Ibu? Iyo ndak? Bangih ambo ndak? Bu Oktober bangih lagi ambo tu. Bu Oktober tamasuak, Bapak Ibu, beliau inilah sebagai oposisi. Samo pemikiran dengan ambo. Nyo rasokan lo, bagaimana masyarakat nyo tahu dengan ibu-ibu, nyo tahu dengan perasaan apak-apak, nyo tahu dengan perasaan generasi muda. Tahu beliau. Karena inyo adalah termasuk orang yang mengkaji bagaimana keelokan dan kelanjutan negara ini. Nah, dengan Isra Mi'raj ini, mari kito kalua dari nan kalam ko, dunsanak. Kalau gandah-gandah jo kaji nan kalam ko kini ado tigo, Pak. Nan partamo, kalam di adaik. Banyak masyarakat kito kini ndak tahu jo adaik Minangkabau. Nan kaduo, kalam jo syariat. Banyak dunsanak kamanakan kito, Bapak Ibu, nan indak tahu dengan syariat agama Islam. Tauji jadi, Pak. Sekolah di pondok pesantren 4 bulan satu semester. Sekolah di sekolah umum 4 bulan satu semester lah. Uji ilmu, Pak. Nak santren 4 bulan, Pak, tantu dinyo rukun uduak, tantu dinyo rukun 13, tantu dinyo nan mambatalkan sumbayang. Sekolah semester di sekolah umum, tanyo rukun uduak. Kok tantu dek Bapak Ibu, ambo agiah hadiah. Hadiah takana dek awak. Oto ambo ambiak lah. Ah, urang rumah ambo jan lai, Pak, mamanang tu. Urang rumah ambo ancak, Pak Ibu. Kenapa Tuangku berani mempertaruhkan seperti itu? Karena dicaliak di pendidikan di sekolah-sekolah umum, di pendidikan sekolah-sekolah nan biaso, nan diajarkan itu bahkan sangat jauh. Ambo ndak lo banci doh, Bu. Cuma ambo, karena ambo dari pondok pesantren, ambo kelahiran pondok pesantren, hidup dengan masyarakat pesantren, dan sampai kini masih nyantren dan mendirikan juo pondok pesantren. Ambo berbangga, Bapak Ibu, keluaran pondok pesantren minimal nyo jago sumbayang limo kali sahari. Ndak nambah ilmunyo, Bu Oktober, minimal nyo jaga namo pondok. Ambo anak pondok, kalau Piaman, ambo pakiah. Tahu urang siko pakiah? Pakiah, pakiah. Ndak pokiah doh, pakiah. Mamak pokiah deh, Mak. Mamak baso, Mak, aduh, aduh. Minimal nyo jago ambo kaluaran pondok, ambo jadi santri dulu. Ah, ndak enak ambo ndak sorang. Itu minimal, Bapak Ibu, yo. Tahu dengan agama. Orang kalau beragama, pasti beradat. Orang kalau beradat dan beragama, hidupnyo akan tentram dan nyaman. Tapi kalau agamo jo adaik ndak ado, Bapak Ibu, iduik kito samo jo nan lain. A nan lain daripado urang, sia tahu di siko? Salain daripado urang, a nan tahu apak-apak? Jawi. Mantiang siko namo tu lah. Kek sia badok nan tu jo. Baruak pi awak dicaliak. Gak lain lo mode tu sanak siko. Oke, mau bagarah, ayo. Ini permasalahan yang terjadi. Kenapa, Tuanku, banyak masyarakat nan indak amuah solat, nan indak amuah ka pondok pesantren, nan indak amuah mangaji lai, nan indak mau lagi bersedekah, ndak amuah lai berdermawan, ndak mau iduik sosial? Kenapa? Adaik jo saraknyo tu lah tangga, dunsanak. Kalau ado adaik e, kalau ado saraknyo, insya Allah kuat hidupnyo, hebat sosialnyo, dekat dengan ulama, dekat dengan Rasulullah, dekat dengan la ilaha. Lagi, la ilaha. Itu satu pertama tema, kenapa Nabi diberangkatkan di malam hari? Jawab nanti, tandonyo Nabi kito akan membawa umat minaz zulumati ilan nur, daripado nan kalam kapado nan tarang. Kalau kalam tu, Pak, Ibu, dunsanak ambo di siko, balago pagai wak dinyo, Pak. Lago pagai ko ndak tahu urang siko, antah. Congko kuok kambiang. Ndak lo tantu urang siko kuok kambiang, ado tunjuakan kek lagi. Apo dek, Pak, balago pagai ko? Ndak bakaelokan badunsanak, saling manyalahkan, saling menuding, sagalo macam. Kini nan heboh lah, ibo awak dek. Sia bajau tu namo tu, Yakuik. Tasabuik dek. Tasabuik dek muncuang ijau takulai, tak apo-apo nan disabuik e. Ambo yang managakan surang e, Pak. Ko, siapo gaek lah paniang ko ketua LKAAM Sumatera Barat? Lah diharaman e gaek tu pai kamari. Cubo ang pai kamari, haram je. Ah, kecek ambo dak tagah tu dak. Sedikit pun ndak ado tujuannyo doh untuak manyamoan jo anjiang. Cuma sangenek masalahnyo, Pak. Inyo lupo mangango ka mangecek. Tu sajo. Tanyolah di bunda, tanyolah suak. Kalau ado gak sakicil ko je ndak ado tujuannyo menyamakan dengan itu. Pi baa magane lai lupo. Minangkabau inyo memang ndak urang Minang gaek tu gati tu doh. Lupo mangango, kalau urang Minang tu mangango, Pak. Mangango lah. Ah, tu mangecek lai. Kasuai dipikia lo. Ah, lah, lah ribuik sado Bapak Ibu. Sampai Aceh, sia nan paliang hebat tu ko dulu partamo Aceh dan Sumatera Barat. Kenapa urang nan duo tu? Urang nan duo tu nan partamo sakali mamakai alun bakilek alah bakalam, bulan sangkok 30. Alun diliek alah nampak, alun diawai alah taraso. Tukas Minangkabau tu, Bapak Ibu. Urang Minangkabau. Ndak model tu awak, Pak? Iyoan me lah, Pak. Iyo ndak? Ambo lah sorak-sorak, Pak, aniang se. Sudahlah malarui bana ari ko dah. Awak ibo lo, ado ibo ka, bisuak pagi nyo ka Bukittinggi lo. Bilo ka istirahat lai. Nah, ini cubo kito bayangkan, Bapak Ibu. Ini Minangkabau. Kito kuat. Maka, dengan peristiwa Isra dan Mi'raj ini, mari kito keluar dari nan kalam. Ndak ado awak urang Minang ko kalau dapek debuk, ndak tahu jo raso jo pareso. Adaik Minangkabau tu baa ko ndak ado maskolah e, Tuangku? Baa ko ndak ado maskolah Minangkabau? Buek maskolah Minang, sekolah adaik Minang, ndak ada. Kenapa? Adat Minangkabau langsung ditransfer oleh Allah ke hati manusia. Baa caro iko? Putusan adaik Minangkabau tu cieknyo, Pak. Raso jo pare, lamak di awak katuju. Ah, tu lah badai awak tu, Pak. Baa kiro-kiro gaso dek Pak, lah sajam ungku tu ceramah, ah, diagiah aia sagalai. Ya, banyak aia tibo. Tu kan dek raso tu je, Pak. Kalau ndak punyo raso mah banyak ko aia tibo je, ha. Ampek limo galeh tibo aia. Limo galeh, ha. Ko kapalo sekolah, iyo lo ado kiro aia. Ko iyo lo ciek lai. Ha, ko dek tak ado ka tangan awak tu malem. Babayo kan siko, Bapak Ibu tu, ha. Nak tu, ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kaum muslimin yang ambo hormati. Jadi, kalam ko yang harus kito keluar. Dengan apa? Tantu dengan menghadap ke pondok pesantren. Pondok pesantren, artinyo tampek baraja siang malam tingga siko. Tarang tadi saketek ambo do, tarang ambo vakum. Kalau vakum tu artinyo ndak jalan. Kini inisiatif kito basamo, wali nagari, niniak mamak, para masyarakat, termasuk yo ibu-ibu dari anggota DPR RI atau provinsi tu, atau di kabupaten, insya Allah, Ibu. Kalau kato urang Minang dulu, takana lo di ambo, kalau ka ateh lai samo mandaki tu, sanak. Kalau ka bawah lai samo manurun, insya Allah, nan biso tawah, nan tajam pumpun, mukasuik sampai nan diama. Ibu Oktoberia ndak ka bisa jadi anggota DPR RI doh, Pak, kalau ndak kito basamo-samo. Bagi kiro bisa jadi anggota DPR RI surang kati tu. Sia miliah? Sia ka mamiliah? Inyo mamiliah, pulai surang tu, amak e surang lo nyo. Bara lah dapek suaro, tujuah dapek suaro nyo. Bisan e ka baduo, ka timbul babisan ibu dia kado. Lah babisan bu. Alah. Alun lidah kan, bara lah dapek suaro kalau keluarga. Tapi dek kito basamo, Bapak. Dek saiyo sakato, ka ateh sabalun mandaki, ka bawah sabalun turun, jadi masyarakat kito bisa berkunjung ka kito, dunsanak yang hadir. Kini kito adokan ka pesantren. Wali nagari kito ado, niniak mamak kito ado, LKAM kito ado, bundo kanduang kito ado, keluarga-keluarga beliau Inyiak Rasul masih ado. Kenapo kito ndak muncul yang juara satu, Bapak Ibu? Maka oleh sebab karena itu, butuh apa? Bukan butuh apa-apa, tapi harus ada apa-apa. Kalau ndak ado apo-apo tu, Pak, ndak bisa awak tu. Baa caro e? Diundang Muhammad Arif dari Pariaman. Baa caro, iyolah Muhammad Arif tu ikhlas, ndak usah diagiah pitih. Ndak usah agiah-agiah Muhammad Arif tu pitih, ndak usah agiah bali minyak oto e, ndak usah agiah sopir e, gratis jo. Buliah tu nyo, Bapak Ibu, pi baa raso e. Tu nyo, maoh itu mamaah. Ambo ndak ka pernah ka ibu Oktober, oh, beko ka baliak, ma ko, ma bali minyak, ma bali sopir, ma bali oto, ma sakian lamo bapisah jo urang rumah den, bara bayia. Ndak ado doh. Ikhlas-ikhlas nyo, buliah diuji beko tu, Pak. Beko ka baliak, ha, ambo kasih tu, angku, minta nomor rekening buat di jo tu. Ya. Pinjam ka Ibu Oktober lo bisian, Bapak yo Ibu Oktober tu. Nah, jadi ndak ado siko hitung-hitungan dalam berdakwah, ndak ado pitih, ndak ado sagalo macam, cuma ikhlas, mukhlisina lahuddin, ikhlas karano mambangun agama, balasannyo fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Salasai ciek, Bapak Ibu. Nabi dibawa ka Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail, Nabi dibodah dek Jibril dengan tunjuak. Cubo bayangan, Bapak Ibu, di bawah jakun, awak urang Minang ko ado jakun laki-laki, Bapak Ibu. Siko apo namo e? Tangkorok namo e. Lai jakun juo dek, Pak. Ah, ibu ndak ado, ibu tu, ibu, ndak ado lah, Bu. Ko kami laki-laki lo ndak bajakun ko, nye. Caliak urang rancak naiak jakun e. Ni naiak jakun e. Ah, tu jakun tu ko mandagui-dagui e. Di bawah jakun ko, Pak, ado lubang. Ndak punyo WC lah, ko, Pak, gadang lubangnyo. Iyo, Pak. Ado lubang di bawah jakun. Ah, lubang ko dibanamo di pondok kami ko cakuak-cakuak lihia. Di bawah diantak dek Jibril tu. Tak, dielo ka bawah, dibacokan kalimah, "La ilaha." Balah dado Rasulullah. Ini kajinyo, Bapak Ibu, ndak talok di urang subarang, Pak. Ndak picayo di urang. Masa iya, mungkin dek tunjuak bisa balah dado. Tapi ingek, Pak, kalimahnyo la ilaha illallah. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allah kalimah makrifat. Kalau tigo sipo kaji ko, Pak, ha? Abih presiden ko, Pak. Abih anggota DPRD ko, Pak. Abih menteri ko, Pak. Abih urang kayo, Pak. Abih urang bansaik. Abih sarolah e. Yang ado hanyo Allahu Akbar. Tu mangko putuih dek maripaik, Bapak Ibu. La kalimat diputuihan dek Jibril. Maka lahienyo Jibril nan mambalah, di batinnyo karajo Allah Subhanahu. Ah, ko penenang jiwa, penyejuk batin. Ah, kato Tuhan dalam Quran di sana, "Ala bizikrillahi tatmainul qulub." Ingeklah, dengan Allah hati akan tanang, dunsanak, dado akan lapang. Kok ado masalah di dunia ko, bapak dan ibu, induak dunsanak, bundo kanduang, para pemuka masyarakat, ndak ado ubeknyo doh, Pak, kecuali fanfiru ila rabbiki. Kembali engkau kapado Allah. Lari, cari Allah. Tibo di Allah, baru ati sanang, badan salasai. Tapi kalau ndak sampai ka situ doh, Pak, yang terjadi manyalahan sia, manyalahan si B, manyalahan situ, manyalahan siko, salah men. Kalau bahaso Pasamannyo pakai men, Bu. Salah men sadono. Meang, kalau buek basuang, men. Kalau siko salah sajo, salah je. Kalau Pariaman, je tu, Bu. Salah je sadolah. Kalau siko salah apo? Salah se, tu Padang tu, duto, Pak, tu. Kalau se Padang, kalau siko salah ajo. Ajo tu Piaman tu, Pak. Nagara apo lai? Ambo dah masalah tu mah. Salah sajo sadonyo yo, Pak, yo. Ah, kenapo salah ajo sadonyo? Karano nan dicaliaknyo tu ndak pernah mambao kapado Allah. Nyo mako bisa tanang, mako bisa salasai, bao sesuatu tu mangana Allah. Apo yang terjadi? Yang terjadi tu bao mangana Allah. Baru duduak salasaikan. Kok awak kan ndak nan tajadi tu babao mancari salah urang tu, Mak. Ah, salah nak katakan ko. Ah, salah Ibu Oktober. Ibu Oktober salah ni. Bu Rizka, ka Oktober ya salah. Cari salah, cari kesalahan. Kasudahan ni awak lago pagai. Iko nan katuju dek ateisme. Iko nan tuju dek Cino. Iko nan tuju dek kapie. Tadanga Menteri Agamo kecek itu, bah, baliak ko pagai urang Islam sadolah. Ah, batapuak urang kapie. Itu nan diinginkan ateis, Pak. Yo awak samo awak ko lago pagai ne. Sajak dulu kan itu panyakik urang kapie tu nyo. Madu awak Balando mai, Pak, awak aja duonyo. Awak samo awak aja itu nyo manang lai. Kini lah tu lah kan dibuek ko, Pak. Alah lah cayie awak sadolah. Bisuak ko ado lo cek lah ko nan ka barek ko lah, kuatie lah. Ambo kuatie lah, apo nan tajadi. Manga Pasaman tu gampo, dunia gampo lah sadolah. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Pas, Pak, waktu gampo ambo sadang ngaji di Musakik Paru-Paru Sumbar, Lubuak Aluang tu. Sadang ngaji mana, Bapak Ibu? Ngajian Jumat pagi, jam 8 lewat 38 minik, digoyak dek gampo, Bapak Ibu. Urang bahambuih di tingkek tigo lari ka bawah. Ambo tersenyum, ko lah bantuaknyo manusia. Saketek digoyak Tuhan, paniang. Kok tibo iza zulzilat tu, beko baa, Pak? Tabang ko ibu-ibu, ko tabang sadolah aja. Tabang, siang jadi kapeh. Ibu tahu lai tabang, Bu? Lai lah, nampak. Lai nampak ambo di ibu ko? Lai taraso gampo batang ko? Saketek baru tu, Bu. Sudah ko 1.800 skala Richter lai, Bu. Ko ba 6,2 kecil, Bu, tu, Pak. Ado mutuah di umah, mutuah urang mati tujuah, eh. Kami di Pariaman, Bu, 10.000 urang mati batang ko. Ndak apa-apa, piye lah. Alai, urang babuek di karajo, emang awak paniang lah tu. Ah, usul kongko. Kalau dapek saluruah pegawai Sumatera Barat ko, potong pitih 500 ribu gaji bisuak ko sorang-sorang lah. Salasai, Bapak Ibu. Minta sadakah tangah jalan 2.000 diagiahnyo. Ambo 5.000 maagiah patangnyo, Bu. Iyo. Di Simpang Jati, Kota Pariaman tu ambo lalu. Ah, "Assalamualaikum, Pak. Pasamannyo, Dek, ya?" "Iya, agiah 10.000." Alah banyak. Kan taraso ambo tu. 10.000. Ah, cubolah, bagi kito nan lah bagaji 6 juta, 5 juta, 10 juta sabulan, cubo potong sabulan kini 100 surang, bara PNS Sumatera Barat. Salasai tu, Bapak Ibu. Ndak masalah banyak-banyak tu. Ambo ni jadi gubernur ya, Pak Ibu. Tapi ambo kok jadi gubernur ndak lomo, Pak. Kalau gubernur tu ndak dilo ceramah dah. Nah, jadi itu jalan keluar, Bapak Ibu. Kalau masyarakat, bantuan dari pusat, yo ado lah. Tapi kalau kito memang maangkat ini, salasai sabanta. Apo kecil ko di awak, Bapak Ibu? Itu, Bapak Ibu, di Rusia, Ukraina, lah bara bana hancur, Bapak Ibu. Hancur perang. Pino sajo jauah bana awak, ambo bawa nak takaja dek utak awak ko lai. Cukuik untuak mamikirkan Sumatera Barat di awak dulu. Bagaimana agamo Sumatera Barat? Bagaimana adaik Sumatera Barat? Bagaimana pendidikan di Sumatera Barat? Ko bantuak pendidikan agama Sumatera Barat, Ibu. Sagan awak di urang rumah. Tapi kalau lah jo air mata tadi pimpinan maminta, ambo yakin Allah Ta'ala tu sangaik mandanga doa umat-umatnya. Amin ya rabbal alamin. Lah, tema nan kaduo, kenapo bisa balah kalimah? Hadado Nabi. Tanyo ambo, tunjuak Jibril nan tajam ko dunsanak, apo kalimah la ilaha illallah nan tajam? Baa dunsanak ambo siko, sudah sumbayang lai ado jo urang manyabuik subhanallah lai? Manyabuik alhamdulillah 33 kali masih ado? Manyabuik Allahu Akbar 33 kali masih? Manyabuik fa'lam annahu la ilaha illallah masih ado? Insyaallah ado di rida Allah. Kini lah banyak, Pak, nan cayie agamo, Pak. "Assalamualaikum warahmatullah," kato imam. "Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah." "Assalamualaikum warahmatullah," kato imam. Nyo lari lai, Pak. Alasannyo, Nabi ndak mambuek. Nampak diang Nabi. Tu bangih amak kamu dak? Nampak dek Nabi. Nabi ndak manga mambuek, manyuruah. Allah manyuruah. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allah manyuruah, Nabi manyuruah, batasbiah pagi-pagi sampai patang-patang, berzikir, bertahmid kapado Allah Subhanahu. Tibo Bapak Ibu Islam yang berkedok kafir, berkedok Islam, nyo pisahkan umat dengan ulama. Cirinya ziarah haram. Ziarah awak haram kecek. Nabi ndak mambuek. Ambo tibo di Madinah, Pak, pakuburan Nabi tu cari tu. "Assalamualaika ya Rasulullah." Ah, kecek pajana baju kuniang tu, haram, haram. Haram baa di ang pakuburan Nabi, nyo ndak mangarati bahaso awak dah, Pak. Haram kecek, sagagah ko ungku di kampuang di ang mah jo. Iyo, batuangku, tuangku tu asal kato tuan dan ku, tuanku asal Pak. Jan sumbarang-sumbarang aja, Pak. Oh, tu nyo ndak ustad tu doh, nyo tuangku mah. Jan dibeda lah, Pak. Ustad tu panggilan nasional. Artinyo guru. Tuangku tu panggilan kebanggaan urang Pariaman, gelar dari pondok pesantren, diagiah di guru tuanku. Ndak tuang dah, Pak. Ko batungku, tungku, cek, Pak. Kecek awak tungku. Ah, nyo lah paja sakik, paja. Sumbarang sabuik deh. Lah takantuak, Bapak Ibu? Takantuak? Lanjut? Bara ari. 11 ari. 11, 12, 1, 2, 2.30 juo tibo di Pariaman ko, Bapak Ibu. Ndak masalah, Bapak Ibu, ambo ikhlas. Tadi barangkek jam 5, 6, 7, 8, 9 tibo siko. Macet dan ujan labek Padang Panjang tadi, Bapak Ibu. Tapi nggak apa-apa. Kalau dengan keikhlasan, nan barek akan ringan, Bapak Ibu. Nan jauah akan taraso dakek. Lai picayo, Bapak Ibu? Cubolah sudah ko, Bapak Ibu. Cintai agama, cintai negara, cintai masyarakat. Insya Allah, yang Anda cinta itu akan terasa ringan. Tapi kalau Anda nggak cinta, maleh, Bapak Ibu. Awak ndak ado cinta. Nyo kalau cinta, ada perjuangan, ada pengorbanan. Kalau ndak cinta, takkan pernah berkorban. Orang cinta pondok pesantren, nyo korbankan dirinya, nyo korbankan darahnya, nyo korbankan waktunya, nyo korbankan hartanya untuk pembangunan pondok pesantren. Ujuangnyo apo ko? Akan dinikmati oleh generasi kita. Salamo generasi kito bersekolah di siko dunsanak, kito akan dapek pahalo salamo-lamoe. Amin ya rabbal. Jan doso jo dapek salamo-lamoe, Pak. Kini kan lah ado duo jariah. Kalau sadakah jariah, infak jariah, wakaf jariah, mengalir setelah meninggal. Pi ado lo doso ko, doso mengalir. Doso mengalir ko karajo buruak wak ditiru urang. Siko urang apo urang ko, Pak? Urang sama dengan Pariaman. Basobok dalam Android, di grup, ciloteh mamburuakan urang, atau perbuatan-perbuatan maksiat, di-share, dikirim. Salamo urang manonton nan buruak itu, Anda tetap berdosa. Tapi kalau lalu Abdul Somad, Hadi Hidayat, Muhammad Arif, Wiloni Yahya, ustad-ustad yang jelas itu, Bapak Ibu, lalu di baranda awak, bagikanlah tu. Salamo ditonton urang jo, Bapak Ibu, kito dapek pahalo. Kok kadang awak kan lain, Pak. Hadi Hidayat lalu taruih. Abdul Somad lalu taruih. Muhammad Arif lalu taruih. Lalu pilih mesum. Ah. Ko iyo. Lamo ganti dah, Pak. Ah, di-share lah tu. Liek ado juo urang manonton mesum tu lah, Pak. Tukang share pertama, tukang share kaduo, tukang share katigo, banyak di grup, banyak di media, banyak di mana-mana. Tetap dapek doso yang mengalir. Lah mati, Pak. Ko ibu-ibu muda gini, Pak. Alah, iko. Kalau duduak samo ibu Oktober ko tadi, ibu ko lah selfie, ibu mujua jauah duduak samo ibu, ibu. Ambo namo selfie ibu Oktober, ambo tahu, Pak, ibu. Selfie ko di dua, dua, ah, ungku dia lah, lah mulai lo gata gitu. Ado lah, Pak, ibu. Kalau ibu kini, alah, lah, Gincu lah sampai ka talingo di hanel. Sampai ka mai gincu, ya. Alah, baselfie tu. Kadang gambuik bajujurai tu. Dicaliak juo dek urang gambuik anda. Dicaliak juo aurat anda. Anda berdosa. Lah mati wak bo, nampak juo aurat urang, tetap juo badoso. Barapo hebat juo tu bapak ibu. Tapi kadang-kadang awak ndak mangana itu doh. Awak nan awak kana baa rumah awak ka rancak, baa pangkek awak ka tinggi, baa mobil awak ka mewah, Alphard ko apo tu ibu, eh? Alphard lo nek eh, samiliar lo bali nek eh. Kana rancak no tu Alphard na nek eh, bapak ibu. Ndak paralu Alphard, ndak paralu tinggi pangkek, ndak paralu kayo, ndak paralu cantik, ndak paralu ganteng, ndak paralu kuat. Yang penting adalah dekat dengan la ilaha. Sabo kalau mau caliak tu sanak. Kalau iko bantu eh, wak ndak ka lamo ge umua. Bali bara umua kini? Ah, kan satahun lai tingga tu nyo. Lah 62 je umua. Satahun lai tu. Umua Nabi kok lai cukuik. Ambo alun pacah tahu. Kalau Tuanku Bandaro Sati Muhammad Arif bara lai umua kiro-kiro? Satu lai. Satu lai jadilah dah. Kini umua 43, ambo lai tu 78. Bara umua kini 78, yo 43 abih baru ah. Ah, kalau ado 100 lai kan sadang elok tu, Pak. Ndak lamo tu lah, Pak. 100 tahun tu ndak lamo doh. Tahun, tahun, tahun. 99 tahun. Bara tingga lai tu sanak? Bulan, bulan, bulan. 11 bulan bara tingga lai? Sabulan. Minggu, nggu, nggu. 3 minggu bara tingga lai? Ibu-ibu nak ngarati amek nak usah caliak. Bapak, ibu-ibu nak ado, iyo sudah, ko mangaja jauah tu batak bungku, inyo nan salah. Awak nan salah, batak bangku sudah, siko sudah. Sudah, ko kini ndak usah, bara tingga tadi lai? Saminggu, hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam. Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai sanak? Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai tu sanak. Sadatiak ka pulang bapak jo mandeh. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ada. Doso banyak. Jahanam menunggu anda. Cek awak ado tibo dalam kubua, ma vaksin, ndak ado tanyo tu. Ndak paralu vaksin ditanyo tu. Ambo patang je ditanyo baru di Padang Panjang. Nyo tahu. Kama ko? Pai ngaji. Waktu tu kama awak tu ka Dharmasraya. Ha, ka pai ka Dharmasraya. Lai bavaksin, cek Pak Polisi. Apak kan tahu salamo ko nyo mah, ka jabon paralu kan surek eh nyo mah. Oh, surek, ko surek. Alah, lanjut. Naik pesawat, surek eh, nan paralu eh, Pak. Vaksin dicucuak, ndak dicucuak tu ndak penting, nan penting alah ado surek eh. Tu paralu eh. Ndak paralu di akhirat tu. Alah bavaksin, vaksin satu, vaksin duo, vaksin tigo, ndak penting. Nan ditanyo di akhirat, man rabbuk, ma rabbuka. Sia Tuhan engkau? Tuhan awak sia? Wahai dunsanak, urang Batu Balang, sia Tuhan awak? Oi, sia Tuhan awak? Lai sato sumbayang subuah tadi? Ah, kan saparo manjawab tadi tu. Nah, iko yang harus kito pikirkan dunsanak. Dengan kalimah la ilaha illallah, balah dado Rasulullah, dikaluakan hati Nabi. Wah, lamo Isra Mi'raj, Pak. Isra Mi'raj ko, ko dapek guru agak balimo nek, Pak. Singguang hati ciek, naiak burak ciek lo guru beko, ah, beko pamandang tu baleh. Pi kini tapaso ambo borong sado alah, Pak. Sabab tadi protokol manyabuik, sudah ko lansuang mandoa je. Tu pulang awak lai. Awak ko ibo je ibu Rizka Utaberia ko. Beko lamo-lamo na jam bara lo ka barangkek. Ah, beko telepon ni di apak lai, lamo na, Buk, kecek kan. Itu lo nak pikia, Pak, ni ndak salah lamo-lamo na. Sudah awak lai, Buk? Alun. Oke. Ni masuk inti lai, hati. Hati Rasulullah dibersihkan oleh Jibril dengan aia talago Zamzam. Sungguah pun kawek nan dibantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguah pun hati Rasulullah nan dibarasiahan bapak jo mandeh, sabananyo ati kito nan ka dibarasiahan. Bari kito lai awak bahati. Kalau lambek tanyo lai, lai awak bahati? Bahariak baru sanang ati. Kalau lambek lai awak bahati lai. Dihariak je. Hati. Fil jasadi mudghah. Iza saluhat saluhati jasadi kullu. Wa iza fasadat fasadati jasadi kullu. Di tubuh manusia itu ado segumpal darah, saudara. Samo kito, saudara. Iza salahat, bilo elok, bilo barasiah, bilo janiah di dalam hati, maka seluruh tubuah, mato e, iduang e, talingo e, tangan e, kaki e, ba date ba, ra date ra, siah date siah, bara. Itu caro ngaji dulu. Kalau ngaji kini, a ba ta saja nyo. Kalau dulu awak baijoan, ba date ba, ra date ra, bara. Aleh. Saya siah bawasiah, barasiah, siah bawasiah ndak ado deh. Ambo taringek, Bapak, kalau ngaji dulu tu indah. Caliaklah, tibo di alif duo, di ateh an duo, di bawah in duo, di dapan un. Jin duo, di ateh jan duo, di bawah jin duo, di dapan jun. Ah, ko jin dan jun deh. Masya Allah, jin dan jun. Lamak amak ko tagalak lah, lamo kaji tidak tarang Tuangku. Jadi, memang itu model kito dulu. Awak yo, Pak, sadang di ateh pungguang kabau tu nyo. Ba duo di ateh pan duo, di bawah pin duo, di dapan bun. Lamak kaji, eh. Atau naiak kaji, alif nun lam sa bawah in, nun ya bawah ni, in ni. Ni takana? Ba nun lam sa bawah bin, nun ya bawah ni, bin. Bini. Yo dah bini je dalam kaji. Tu kaji kami Sumatera Barat tu, Bu. Ibu ko di Jakarta dulu, dak tahu ibu tu lah. Kami di siko lah. Ah, oke, kita lanjutkan. Hati. Di kalau hati busuak, kalau hati kotor, kalau hati jahat, nan diliek nan jahek-jahek, Pak. Nan dikecek nan busuak-busuaknyo, Pak. Nan dilangkahnyo maksiat, Pak. Nan dipegangnyo yang haram-haram. Kenapa? Hatinya kotor. Mancaliak urang ndak sumbayang ko, Pak, sakik bana ati ko, Pak. Kalau ambo ndak model tu lah, Pak. Kalau nampak dek ambo urang ndak sumbayang, bialah untuang-untuang anak e bisuak kok amuah sumbayang. Kok dikecek ne kapia baa gati perasaan e ka awak. Awak urang Minang, Pak. Ah, paja ndak sumbayang kapia, ndak mau ka musajik, pasia. Ndak model itu bagamo doh, Pak. Tu manyakiti urang namo tu. Tu baa caro iko, nyo ndak sumbayang, ajaklah bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ajaklah dengan baik, minimal acok-acok wak lalu di muko rumah e ka masojik. Tu dulu. Ndak mangkafirkan urang, ndak mambidiahkan urang. Iko nan mahadua-dua awak kini, Pak. Tibo pulang e sekolah 2 ari barunyo, alah tibo jangguik e di pusek tu, Pak. Ah, sagalo urang ndak bajangguik ko lah sasek sagalo lah. Caliak ko, sunnah. Ah, model tu kan rancak. Sunnah Rasulullah. Biiti anak gadih mancaliak dek Pak. Ko iyo rancak jangguik ungku ko. Ah, baru bagantung ko ndak jangguik sampai ka bawah. Tu baladu jangguik di ateh, jangguik di bawah. Ah, baa sudah lewat tu lai. Kasudahan e, astagfirullah, Rabb baraya, astagfirullah minal khotoya. Bajangguik sunnah Rasulullah, bagus. Tapi kalau nampak urang ndak bajangguik, jadi kecek ndak maikuik Nabi. Abih Minangkabau awak, ndak punyo raso namo itu mah. Masa awak jo nan betul? Masa awak jo nan benar? Ndak seperti itu doh, sanak. Baa ancak angko, ah, toleran, rasolah. Karano kalau mandiang ko urang tu dulu ayah ambo yo. Kalau kecek ayah ambo dulu, urang tu awak ambo nak. Awak ko urang lo. Kalau sakik dipicik, siko dipicik, dicecak, apo siko, Pak? Dipiciak, cubo piciak di awak, jangek awak, sakik? Oi, urang sakik ndak? Ah, jan dipiciak-piciak urang lain. Kalau lai sakik raso kanai piciak, Pak, jan dipiciak urang. Kalau kecek mande ko mamak mo dulu, kalau manjalai lampu, awak ado lampu strokiang tu, Pak. Kumpalah lampuang tu tarang-tarang, pi lampu urang jan diambuih. Jan dipadaman. Kini nan panyakik kan itu, lampu nan santiangnyo. Kelen nan bagus, partai nan hebat, inyo nan rancak. Urang lain ko salah sado alah. Iko nan indak benar. Tu baa kito ko, suku Koto, suku Tanjuang, suku Piliang, kito samo tujuan baik semuanya. Yang berbeda itu mereknya. Merek yo, seperti ibu ni Demokrat, ado PKS, ado Golkar, ado Muncuang Ijau, ado namo itu? Partai anu. Ndak tahu doh partai itu doh. Banyak macamnyo tadanga dek ambo. Ah, itu kan gambar e beda itu. Tapi ambo kalau lah binatang tu simbol ambo yo gak, gak, gak. Iyo, kabo. Kabo ko, Pak, kau ndak ado gitu. Ko jan di-share lo di Facebook, ko ditangkok ambo dengan PDI, Pak. Ko tongku ko pencemaran namo PDI mah je. Ah, ndak, ambo ndak ado partai-partai, Bapak Ibu. Partai apapun, ambo yakin tujuannyo untuk memajukan negara Indonesia. Tahu yang yakin. Tapi kalau awak urang Minang, nan lahia jo nan batin. Kalau itu bantuak nan paling rancak, yo, gambarnyo yo Ka'bah. Tu yo tu. Tu dulu kecek urang Masyumi, partai macam kan, kalau dulu sejarah ko, Bu, ah, maaf ya, dulu sejarah kan itu partai dibagi tigo dulu. Bagi golongan ini, urang ko kamari, ado urang Masyumi, partai semacam ko ka Ka'bah. Ah, itu lambangnyo, isi itu ndak tahu lah ambo tu lai. Sabab ambo non partai. Cuma ambo Bapak Ibu ka mano-mano adonyo. Ado urang Demokrat tu ambo ado. Ado urang PDI ambo ado tu. Ado urang Golkar ambo juo ado. Siapapun Bapak Ibu, di ambo samo jo. Tapi pastikan ambo yakin seluruh partai itu berniat baik untuk membangun negara. Kalau ndak itu niat, Pak, ndak buliah lagi di Indonesia, Pak. Contoh, Partai Komunis Indonesia. Hancur kan? Habis kan? Walaupun ado nan kini ko antek-antek, masih bangih urang mancaliak, Bapak Ibu. Ndak salah Pak Harto tu, Bapak Ibu. Memang yo mode itu sabananyo. Ah, tujuan ko, para ulama dibunuah. Para ulama di sagalo kriminalisasi, sagalo macam, ah, namo kini tu. Susah deh ko. Ah, fantastis. Allah ndak meredai nyo hidup di negara Indonesia. Tapi partai-partai lain, partai yang berasaskan Islam, ndak berasaskan Islam, asalkan lai batuhan, insya Allah diredai mudah-mudahan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Kembali ke persoalan. Di mana itu? Hatimu. Di apapun nan dipacik, tiangnyo hati. Ulang liak-liak doa bati. Baa kini ko sakik ati awak mancaliak ambo ndak? Sakik tu pun sudah ngaji dah, Pak. Mangalamo-lamo urang di kampuang urang ko ka sakik lo ati urang dah, Pak. Ah, lah dibarasiahkan hati dari kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, samaah, hasad, takabur, lobo, dan tamaah. Caro mambarasiahannyo, Tuanku, kaji dengan guru anda masing-masing di jamaah wirid-wirid masing-masing. Karano waktu kito sangat terbatas. Tukar dengan sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, sabar, khusyuk, tawadhu, pangasiah, panyayang. Di pondok pesantren kalua ilmunyo, Pak. Di pondok pesantren kito bisa belajar itu. Marilah Bapak Ibu, banggalah Ibu kalau ado anak Ibu, kalau ado kamanakan Ibu, kalau ado adiak Ibu, kalau ado sapasukuan jo Ibu, kalau ado nan badusanak jo Ibu, sekolah di pondok pesantren, banggalah Anda. Ambo Muhammad Arif Tuanku Barusati, Bapak Ibu, lah batigo anak ambo tamat SD, ka pesantren katigo-tigo, Pak. Allahu Akbar. Apo tu? Takbir. Iyo, Mak. Pesantren Nurul Yakin. Kelas 3. Tu nan Ibu Rezka tu, tu namo punyo bini, Pak. Itu namonyo Rezka Yusra Amelia Arif di Pondok Pesantren Nurul Yakin Al Imroni, yaitunyo di Lubuk Aluang, Pariaman. Nomor 2, Az-Zahra Saufiani Arif, masih di pondok pesantren nomor 2. Nomor 3, Aulia Yuwirfa Arif, juo masih di pondok pesantren. Nomor 4, Bapak Ibu, Olivia Najwa Arif, masih di SD. Insya Allah akan masuk ke pesantren. Nomor, lah baranak ambo tadi. Maaf, Bu Rizka, namo ibu acok tasabuik dek ambo. Alah, ampek. Nomor 5. Raudatul Azmi Arif, masih kali tigo di SDIT. Terakhir, untuk sementara terakhir, Pak. Terakhir baru nan kini ko anak ambo Alfan Alfaiz Arif, itu masih kelas 1 SD. Ah, tuntuang ado tambahan sudah ko. Amin ya rabbal alamin. Urang yang takuik baranak banyak tu, Pak, urang bodoh. Banyak anak, banyak urang Islam keturunan, Pak. Iko anak cieknyo, mana tahu ka Malaysia lah, yang di rumah. Anak di Malaysia dak bisa lo pulang doh, kanai corona. Baa pulang mah, dak buliah doh. Bisa kalau mati lah, ciek anak. La ilaha illallah. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, kita lanjutkan. Lah barasiah hati Rasulullah, dimasukkan hikmah dan iman, yakinan, Islaman, dan panyantuman di japuik burak ka sarugo. Barangkek lai. Tibo Nabi di hadapan burak, "Irkab ya Muhammad." Naiak Nabi ka ateh burak, ais diam, syuta. Sakali lompek, Pak, dari Makkah tibo di Madinah. Apo kendaraan tu? Sadatiak. Burak tu kecepatannyo hanyo satu peringatan. Kama takana dek burak, tibo sinan langsuang. Syuk, tibo di Madinah. Turun Nabi dua rakaat, "Salat di sini ya Muhammad." Turun. "Fasalli rakataini." Turun dan salat dua rakaat. Sumbayang Nabi tibo di situ, Pak. Sudah sumbayang naiak Nabi ka ateh burak baliak. "Aina sholaita ya Muhammad?" Tahukah engkau ya Muhammad di mana engkau salat? Kato Nabi, "La adri." Baso awak, "Ambo ndak tahu doh, ya Jibril." "Shallaita bi Thayyibah." Siko engkau salat ko namonyo nagerinyo Thayyibah. Dan di siko pulo engkau nanti, ya Muhammad, engkau akan dikuburkan. Artinya apa? Ka mano juo kito pai, dunsanak masyarakat yang hadir kini? Ambo ingekkan, kama juo pai, apo juo karajo awak, tolong kana bana, iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo. Baa dunsanak, lai picayo awak? Awak ka mati sadonyo lai picayo? Eh, lai picayo awak? Sia dulu? Ndak barani, oh. Ah, kalau ndak barani mati, minimalnyo pelajari nanti, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Matikan dirimu sebelum, ibaraik saketek, Pak. Kalau disalangnyo di urang ladiang awak, Pak. Disalangannyo awak di urang ladiang, tolong pulangan sabalun dijapuiknyo, Pak. Kalau dijapuik, beko masalah banyak tu, Pak. Ndak basuo lah. Tak dima-dima lah masalah e. Tapi sabalun dimintak urang, pulang dulu. A nan disalangan Tuhan ka awak, hayat. Lai awak iduik, Bapak Ibu? Kodrat, lai awak berpunyo tanago? Iradat, lai ado awak punyo kahandak? Samiak, lai awak mandanga? Basir, lai awak maliek? Kalam, lai awak bakato? Ambo katokan hari ini, itu semua milik Allah. Lah rusak lo urang. Papacikan bawah iwaknyo. Hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Ini semua milik Allah. Kalau anda rasokan punyo anda, anda berdosa. Ko kajinyo Rasul, Bapak Ibu. Sifat 20 wajib disampaikan kepada umat manusia. Hayaik, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Hayyun, alimun, qadirun, muridun, samiun, basirun, mutakalimun, wujud, qidam, baqa, mukhafatul hadis, wahdaniyah, qiyamu binafsi. Tantu dek wak ne dunsanak. Hidup kito dek hayat Allah, bukan dek angok awak kuaik, indak. Hayat yang ado di awak, hayat Allah. Sabalun ditibo malaikat mauik mancabuik, pulangan hayat itu kapado Allah. Caro baa tu ko? Mudah saja. Akui bahwa milik sagalo nan ado di awak ko, milik la ilaha. Cubo jawab, lai bisa awak iduik kalau ndak diagiah dek Tuhan hayat? Berarti Allah punyo. Lai bisa awak mandanga kalau ndak diagiah dek Tuhan samiak? Berarti Allah punyo. Lai bisa awak maliek kalau ndak diagiah dek Tuhan basir? Berarti Allah punyo. Oleh sebab karena itu, sebelumnyo pulangan kapado Allah supayo salamaik. Tamasuak harta, termasuk anak, termasuk pangkat, termasuk kekuatan. Apapun yang Anda miliki, pastikan Anda pulangan kepada Allah. Kalau ndak dipulangan, baa tu ko, manjadi panyakik dalam dado Anda. Tapi, iko ingek, Pak, sarantak dagang ka pulang, sarangguik taburi maliang, kato Rasulullah, "Hai ka Musa, dari 50 aku perjuangkan, kini tingga limo lai. Kalau indak jo talok di umaik ambo limo ko, wahai Kak Musa, baganti jadi umaik Muhammad, ndak umaik den tu doh." Lian muah takana awak laki tu ka tibo tu. Kalau ndak sumbayang limo kali sahari samalam, kecek Nabi Muhammad, ndak umaik den tu doh. Ah, ingek-ingek lah bisuak tu. Kalau ndak sumbayang awak, ndak umaik Nabi awak namo itu tu. Ah, baganti tingga di Batu Balang ko, pai ka anu, ka Batak gitu nah. Manga tingga siko, ci malu inyo Rasul gitu. Nyo lai tingga di Batu Balang, dakek pesantren Umi Halimah tingga eh. Tapi ndak ado basajik doh. Bantuak eh bantuak urang lo tu. Pas bana bantuak urang, kapalo eh kapalo urang. Badan eh ka badan urang. Makan cangok dapek bantuan nyo dulu ne eh. Tapi kalau ka sumbayang, taruih iye lah. Paja sakik. Ah, ka masuak sarugo lo rencana eh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ajan, basadakah, sapilih kaiang, ah, ka masuak sarugo lo, ang lah tele ang. Malaikat juo heran mancaliak tu mah. Kama ang, jar malaikat. Baru sanak siko, yo ka masuak sarugo masalonyo. Yo masuak sarugo masalonyo. Nan indak sumbayang tu kan masuak sarugo lo nek tu. Cadiak anak awak namo tu. Lah, jadi bagaimana ya Muhammad? Ndak minta kurang lai doh? Tidak. Ambo turun lai ka Musa. Turun, iya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan, oh dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah tamaik. Limo kali parantian, 17 pamandangan. Adi awak tu limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka hadrat Allah. Kalau bapak dan ibu, mandeh jo dunsanak ingin sampai kapado Allah, longkah langik nan tujuah. Ma langik nan tujuah, lah pandai awak longkah langik nan tujuah? Lah pandai malongkah langik nan tujuah? Kalau alun, ndak ka bertemu dengan hadrat Allah. Baraja jo guru nanti, longkahan ayat, alimu, kodarat, iradat, samiak, basir, kalam. Itulah kaji kito, Bapak Ibu. Salasai kisah Isra Mi'raj, panjang jo pendeknyo. Semoga mambawa berkah dan manfaat bagi kito basamo. Amin ya rabbal alamin. Berdoa kito kapado Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wal aqibatul muttaqin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma rzuqna mutaba'atan lin nabiyina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wahdah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma akfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fil barri wal bahri ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko. Mohon maaf, ibunda, mohon maaf, bapak jo mandeh. Ambo adolah sanak kamanakan urang di siko, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Sabalun ambo minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu, ah, lai bakamaohan awak sadonyo. Oh, lai bamaohan sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi.